Nej, jeg skal i grund igen! Jeg døde, han pre-fire, han kommer over vores første. I am lost in a rainbow. Ej, det forfører ham der bare til. Altså, jeg skal have ham der bare. 2 minutter siden. Oh my god. Hallo, det er også der har lavet dem via fosterret. Ja, Igor Olsen er en god dreng. First strike crown. Kom så, sidste gode dreng. Ja, tak. Jeg er fucking ligeglad, jeg stopper hele jeres spil. Du skal bare choose it. What the fuck? Vi er færdige, man. Hvad så? Jeg skal spille færdig. Jeg vil holde det. Nej, jeg køber for. Cause your goof ass ran, ayy. My driver swung the dope. I hop out and up the scope. Hit his ass a couple times, it ain't empty, bang some more. Put these holes in his throat, how many hit I say by 4. It's your cases on the scene, I'm masked up, they ain't gon' know. Counting old money, new money, I got blue honey, stomp a nigga ass out. What is Glock?